Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, Naga manu laga sobse dusman dangor etu ki ase? Apuni khan etu already thumbnail te dikhi loise. Moi etu olop kobole mon hoi kena ahi ase. Ami laga bhabana te thaka, moi laga mon te thaka, etu ki ase? Etu laga olop share kuri bole mon ase. Moi etia koina thaka etu ase koile toh etu poisa, money, etu ase. Sobse dangor Naga manu laga dusman toh etia poisa thaki ase. Apuni khan ki Naga bhabi ase? Apuni khan bi nijor laga comments tate likhile bishi bhal hobo. First point moi kobole mon thaka etu ase koile toh churches, religion laga side te olop kobole mon ase. Moi toh Baptist ase, hoile etu para Baptist laga side para he kobo. Moi dusra khan laga toh denomination alak khan laga toh moi najane. Hoile bi etia Baptist kura manu khan, bishi manu, public manu, members khan nakoile bi mon bitor te bukhibo napare laga etu bishi dikhibo parise. Etu para moi aji etu moi laga bhabana, moi bhabi na thaka laga olop kobole mon ase. Moikhan first etu 10 tithe laga etu ebar sabole mon ase. Church kunba tu tithe collector etu rakhi kene alag alag aru individual laga personal laga ghor jai kene mani kene ja laga etu bi dikhise. Aru takhan laga tankha bi banai dia laga etu bi dikhise. Etu thik ase na nai? Viewers khan, apuni khan etu bi ebar sabi. Aru 10 tithe tu hoi dibo lage. Isor tu Bible te etu thik koi kena thaka etu bi hunise. 10ta bhag kuri kena ekta bhag tu moi laga ase. Etu tu jani ase. Moi Bible ki verse te thake, ki chapter te thake, moi etu bi najane. Hoile bi speakers, Reverend Pastor khan koi na thaka etu hunise. Etu tu dibo lage. Aru etu thanksgiving, apuni bhal kam ekta kuri kena paise. Aru apuni laga bacha ekta jonong kuri loi kena apuni khushi hobo para thanksgiving dise. Etu laga toh acceptable ase ami laga age te. Moi etu bhabise. Aru etu missionary laga kam, manu ke tani bole kam, etu bi ekta acceptable laga ase, moi etu bhabise. Hoile bi tate olop aro moi sabole mon ase. NBCC te he ekta envelope ahibo. Aru moi Chakhesang manu ase, etu para CBCC example etu cholabo. CBCC te he envelope ekta anibo. Area churches te he ekta alag ahibo. Aru bosti laga ekta alag ahibo hoine. Sob bi etu missionary laga envelope he ase. Etu para moi tate olop mon napunchi na thaka laga etu kobole mon ase. Etu 10 tithe collect kore nishina missionary la bi collect kurile etu bi kinaka? Jodi moi bosti te halise hoile missionary laga, tate para 10 tithe loi kena area laga, CBCC laga, NBCC ke dile, etu hi bhal hobo naki? Nahole bishi enaka poisa mani kena aha laga, tax nishina he hoi ja laga, manu khan bukhibo napari na ja laga, etu bi dikhibo pari ase. Tate bi manu laga mon jukung kuri dia laga, etu bi dikhise. Bishi manu tu pare, hoile bi bishi manu napari kene mon jukun hoi kene dia laga, etu bi dikhise. Mon jukun hoi kene dise hoile tu bhal kam kuri bole tu paribo na nai? Etu bi apuni khan ebar bhabi sabi, viewers khan. Moi etu bi dikhibo parise. Aru yate 10 tithes laga kobole tu bishi thakise. Moi etu khan kobole moi laga right bi nahoi naki. Hoile bi bishi manu enaka bhabana thaka laga etu bi ekta kobole mon ase. Jodi ekta mota ekta maiki shadi kuri kene chara chari hoi jaise, dusra maiki dusra mota logote shadi hoi jaise. Aru jodi tai 10 tithes etu hali bole tai anise hoile, etu acceptable ase na nai? Etu bi ebar bhabi sabi. Aru jodi ekta mota, etu bi ekta maiki, etu ekjon ekjon ke chara chari hoi kene dusra maiki dusra mota logote shadi kuribo. Aru bi church para tai jun laga nam bi etu aru accept kuri loa laga, etu bi thik ase na nai? Moi Bible to deeply etu khan najane. Hoile bi Bible commentary puri kena aha manu khan, Reverend, Doctorate, Pastors khan, eneka laga nam loi dia toh thik ase na nai? Public manu etia etu laga bishi question ase. Hoile bi nakoi kena thaka para hi ase. Etu para moi aji etu olop koi di ase. Aru bi ekta, etu membership fee, baptize laga membership fee, etu bi collect kuri kena aha laga, etu bi dikhise. Ekta baptism lobole, ekta baptize kuribole, moikhan poisa lage naki? Ebar etu bi bhabi sabi na, poisa etu bishi collect kura laga etu bi nohoi. Bishi hobi, komti hobi, hoilebi niyom tu ki ase? Etu Bible te ase na nai? Etu bi ebar study kuri sabi na. Ami laga bhabana tu hoile tu baptize kura, baptism loa etu tu hoile tu free hobo lage naki? Kile mane Bible te etu salvation tu free ase hoikena bhal para likhi na thaka etu bi moi janise, hunise. Tate bi viewers khan, apuni khan ki hobo lagi ase, etu bi likhi dile bishi bhal hobo. Etu bi 10 type, every month, half yearly, annually hoikena church te announce kuri thake. Moi etu bi moi laga mon te napunchi na thaka laga. Aro bishi manu laga mon te bi etu napunchi na thakise naki? Moi etu kobole mon ase. Speakers khan, church leaders khan, reverend doctor, pastor khan, hat para, right hand para dile, left hand te nadakhabi hoikena etu bi church te preach kuri kena jai thaka laga dikhibo parise. Right hand para manu ke dile, left hand te nadakhabi. Enaka laga matlab tu ki ase? Moi laga bhabna tu hoile, apuni jodi bhal kam kurile, manu ke dakhabole nadibi. Etu laga hisab. Aru jodi apuni manu ke dise hoile, manu ke nadakhabi. Etu laga hisab te hi thaki ase naki? Moi enaka bhabi ase. Etu nimite etu 10 types hobi, ki laga contribution hobi, etu khan toh paper te print kuri kena distribute kuri laga, etu toh bhal nahoi naki? Etia according to the Bible, etu saise hoile. Nahole tate para ekjun jun ke judge kuria, etu bi bishi ulaise. Apuni laga yearly laga 10 types etu distribute kuri kena sob churches members khan ke dia time te sob bi etu sai. Distribute kuri dise, sob manu bi etu sai ase. Ekta ekta sai kena ase. Aru kunba manu ek mohina te poisa bishi halise bole, etu manu kote para poisa paise, iman pai kena hali ase ho. Etu judge kura, question kura, etu bi shuru hua laga. Ekjun jun ke etu suspect kure laga, etu bi shuru hoi. Aru kunba manu poisa bishi pai thakile bi, tai church te komti 10 type etu khan halile, tai kiman pai na ase, kile iman he hale? Enaka laga ekjun jun ke judge kure laga, ekjun jun laga income, ekjun jun laga kam kote kote kure, etu khan najani ne ekjun jun ke judge kura, tate para hi shuru hua laga. Etu bishi dikhibo parise. Hoile bi church members khan etu khan bi nakoi kena thaka nimite, voice na ula nimite, eneka hi continue ja laga dikhise. Hoile bi age te koa nishina, left hand te dise hoile right hand te nadakhabi, right hand ke dise hoile left hand ke nadakhabi. Etu laga hisab toh hoile toh manu ke nadakha laga hisab hi hobo naki? Moi etu bhabi ase. Aru jodi etu khan 10 types hobi, thanksgiving hobi, etu khan toh audit toh kuribo lage. Hoile bi audit toh kuri kena individual la naam toh nakoile bi hoi jabo naki? Account thik thak thakise hoile etu hi hobo naki? Ek mohina te iman paise, etu mohina te iman paise, etu saal iman paise, expenditures enaka kurise, etu khan koi dile etu hi bhal hobo naki? Nahole tate ekjun jun ke judge kure laga bishi hoise. Khali 10 type nahoi, hoile bi contribution, budget, alag alag jaga te ekjun ekjun ke suspect kure, ekjun ke judge kure laga bishi aha para moi aji etu ekta koi ase. Aru ekta church banabo nimite kiman crore lagi ase etia. Aru church bana bi sabi, competition kura nishina, kun bhal hobo, moi hi bhal hobo, moi hi dangor banabo, moi hi poisa bishi ula bana laga hobo. Etia toh eneka hi hoi jaise. Hoi, church toh bhal bana dise, bhal bana loise, naam kamaise. Hoile bi apuni laga church members khan toh gandhi na ase naki mon te? Ebar bhabi sabi na. Church bana time te kineka poisa collect kuri kena ahise. Para manu khan toh khushi thakibo. Hoile bi napara manu bi bishi ase. Sob bi equal nahoi. Manu la dhar kuri na thaki manu bi thakibo pare. Aru etu khan collection kura kura nimite bishi khan fail hoina thakibo pare. Ebar etu bi bhabi sabi. Bishi church leaders khan, apuni khan etu dia nimite, church te etu hale nimite, apuni ekta jaga te bi dukh napabo. Apuni eneka laga kotha bi koi hoile kunba jaga te etu khan bishi hua time te moi bhabi na thaka ekta poisa jama kuri kena etu kuribo hoi kena thaka time te etu napare laga, etu khan dia nimite napare laga, etu bi face hoi jai. Etu nimite etu khan bi ebar bhabile etu bi bishi bhal hobo hoi kena moi etu bi koi ase. Aru duita point toh hoile toh Etia Naga civil societies te hobi. Poisa collect kura bishi hoi jaise. Ekta organization olabo. Poisa, poisa, poisa collect kuri kuri kena tate para form hoi laga etu dikhi ase. Organization bishi thakile poisa bishi collect kuribo. Kile mane poisa nahole toh form kuribo napare. Etu nimite Nagaland toh hoile toh, Nagaland is a land of organization. Etu bi manu khan social media te koina thaka laga. Hoile bi etu bi hosa ase. Bishi hoi jaise etia organization. Etu para poisa tate collect kure la manu laga mon etu chopung kuri dia laga. Etu bishi thakibo. Aru bishi thaka laga etu dikhibo parise. Aru etu etia political laga issue phale bi sabi. Ekta political group bi mon di kene freedom nimite kam kuri na thaka dikhibo para nai. Hoile bi sob bi etu poisa laga te ja laga. Moi kinaka poisa pabo, moi laga group kinaka poisa pabo. Etu laga he bhabana thaka laga dikhibo parise. Etia group 28, 29 thaki ase. Sob manu bi moi kote para poisa pabo. Ekta judi ekjon manu develop kurise bole, tate jabo. Enaka laga. Aru hodai etu kote development kore, kote poisa ase, etu sipahi khan ke pathai kena etu khan sai kena bira etu ase. Kote development ahi ase, kote kam kuri ase, etu khan sai kena bira laga etu hi ase. Tate jai kena tax lobo. Aru dangor sa kam sabi, jai kena tate tax lobi, etu kam kuri ase. Aru etu manu eneka uthai ase, uthi ase, tate jai kena tax kuribi. Etu laga bhabana, etu laga meeting hi thaki ase, etu laga mon te hi thaki ase. Kon bi moikhan etu freedom lobo lage. Poila moikhan laga forefathers khan nishina fight kure nishina, moikhan etu fight kuri kena jabo lage. Etu laga bhabana toh nai hi nai. Kinaka moi dhon hobo, kinaka moi luxurious life te hobo, kinaka moi poisa manu logote tax kuri lobo. Etu hi bhabi kena khumabo napari na thaka laga etu hoi jaise. Etu nimite moi aji etu ekta duita point etu koi ase. Aru bi government side phale bi sabi, government officers khan sabi, tai la tankha para tai eman laga saman properties thakibo, contractors khan bi sabi, tai kam thik thak kurile tai eman kamabo paribo, minister MLAs khan sabi, tai eman dhon hobole paribo. Sob jaga te Naga manu laga mati te poisa hi worship kura laga dikhi pabo parise. Kinaka moi poisa pabo? Ekta government officer dangor thakise bole, tum dhon crorepati hoi ja laga. Sob manu toh nahoi na ki, hoile bi 90% toh enaka hi thakibo. Government officers khan hobi, contractors khan hobi, minister MLAs khan hobi. Kote para moi poisa pabo? Moi la tankha toh napunche. Kinaka poribo? Etu laga hisab te hi ki ki laga department te hobi, etu hi bisari na ja laga. Moikhan etu bi dikhibo parise. Bishi manu bi etu mon te rakhi laga, etu bi hunibo parise. Kinaka eman ghor dangor banabo parise? Kinaka tai eman mati dangor etu khan kinibo parise? Enaka laga level sa time te tai etu cross kura laga dikhibo parise. Kote para ahise? Poisa worship kura nimite, poisa etu bisara nimite, etu khan pai kena aha laga etu dikhibo parise. Etu nimite moi poisa toh sobse dangor dushman ase Naga manu laga, moi aji etu koi ase. Aru last te moi koi kena jai thaka, nijor laga kotha etu toh kobole toh napahoribi. Nijor laga kotha etu kobole toh sorom nakhabi. Kila mane ekdin nahole ekdin apuni etu kobo naparise hoile sorom khabole aru opportunity pabole bishi dikdar hobo. Thank you all. God bless Nagaland.